Hang alangli kedo nangpalelo, je chingvai nangpu alam, jasemet abangke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along PGR lapen VGR aputhak. PGR lapen VGR aputhak. Laso alam nangkelero abang lahenlo, kedamtang ilitum ASDC, Youth Front lapen KNCA lo, lapen kadokave lo, lapen ako KSA, kadokave chelang pensi kedamtang niphai nerkep arni pen ilitum chenglo, alanglitum chenglo, cheng pensi 15 arni abangke kedamtang niphai krepho arni abangke Kheroni along alanglitum mei pedolo, laso pensi ingsamjin pen mei pedolo. Do pensi alanglitum puthot ako Dongkamukam along damlo, dam pen nangkechirui hur amatsi menang an atum oklangno atum abangke, bak jasemet ke Hindi speaking oklangno atum abangke alangtum aphan tengkheng dolo, tengkheng pen bangkre-isi akorte atum aphan areng pesolo, areng hu pesolo, lalo kadokave ta lapen non heta nelitum kechingvai pen lahai alam ta ningjelo, alu chechaklo, je areng kes ahu keso kadokave tame nelitum ahin pen chelangpo, ajatpo, gari henu ta chelangpo, lapen kadokave economic a-package hisap muli thanteng dolo, Ohomia alam abangke 11 lakhs tangka pipo pusi pulo, areng keso atum aphan pen na kadokave lahen semer abangke. Lapen hini abangke alangli kechechak ateng nelitum Charter of Demand dolo, memorandum pilo. So Charter of Demand abangke nelitum pho pis pilo. Isi abangke kadokave gazing reserve alongle along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong do-an la illegal mane aron re pen kedo kethak lahai atum aphan abangke nithong kep angbong latum aphan abangke eviction nangji pulo, phlung nangpo pusi pulo. La ek number lo. Number hini abangke the Hills Tribal People do-an la inglong akhei, jasemet abangke la PGR puna VGR along kedo inglong akhei atum do-an labangke as per Supreme Court Order 2011 ateng pen alanglitum aphan abangke eviction longle pusi nelitum abangke, nelitum ahin pen isi demand pilo. Lapen kethom abangke all migrants and influx be evicted, lapen Karbi Anglong abangke jasemet ilitum lahai akesung thi pusi chetong nangkoklo. Ilitum alam, ilitum aki kadokave lahai hui menang nang kakesung dolo. Menang an akesung keso do pensi menang an abangke jasemet alamthe abangke dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ba Dima Hasao along hitame hills area, hills district mut nong kethom do, lasi lap along hitame labangke kaprek kaprek adim pen Bangladeshi ta dolo, outsider ta dolo, lasi illegal migrant dak nanglut pen abangke lahai hui Karbi Anglong hitame nangkedo nangkethak lahai do theklonglo, lapen non abangke politically ta isi threat vangjuilo. Politically isi threat vangjuilo, population isi threat vangjuilo, social threat vangjuilo. Ason tin namo hitame la tu choklem chodam kadokave chokam ita laso isi kephere mimi lason dolo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen laso initiative en pensi labangke chepahem pusi labangke lahai migrants lapen influx atum abangke aron re pen nangkelut atum abangke do atum abangke labangke phlung nangpo pusi. Lapen phli abangke polling station la along kedo menang an la PGR puna VGR along polling station menang an do pusi nelitum chinilo, lasi la do kedo-an pen lahai abangke kedo et kene pavedet nangji lahai abangke. Te bon hitame labangke Supreme Court along isi standing order do lapen hadak any official institutions, school punoi, college punoi, lahai abangke isi aron ateng pen lahai abangke longle pu ta pu, long pu ta pu, laso abang dolo, lasi laso abangke nelitum abangke laso aputhak abangke alanglitum langpo labangke as per a-norms ateng abangke laso abangsi Supreme Court order a-norms ateng si alangtum langponpo lake. Lapen isi abangke non Karbi Anglong pen than iklo, isi abangke kechera abangke Karbi atum jitu political threat. Laso political threat laso kephere mimi nangkevang abangke la jasemet abangke non piju piju pen backdoor pen puno ajat puno kadokave puno menang an la electoral roll abangke amen dokoklo. Menang an atum abangke. Lasi dak indigenous atum jonghi le bor-i pu hitame ilitum political, ilitum alamthe Parliament along punoi, Assembly along punoi, ahokpet labangso kepale abangke ilitum akesung piju piju pen vangbomlo. Lasi lason theklong pensi lahai migrants punoi, refugee punoi, lapen aron re pen lahai nangkedo punoi, Karbi Anglong abahira pen kevang atum punoi, dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pen lahai abangke phlung en nangji, lapen kephlung chot kali labangke electoral rolls pen hitame amen pavedet nangji pusi nelo, labangke Parliament a-election punoi, Assembly election punoi, lapen Autonomous Council election punoi, other Autonomous Council election punoi, lapen aber tu LAMPS punoi, ajat punoi lower institution mokam lason democratic bodies menang an do mati, lower buji. Lahai tame labangke amen do pulote lahai abangke amen thanlap nangji pusi nelitum ahin abangke si demand lo. Lason Kadokave alangli chechaklo, puridet pen chingvailo, chingsailo, lasi alangli abangke chechaklo, ni nanglitum pini nangkedemand son pho labangke 100%, 100%, 100 pen 100 aphai nelitum ahin pen kekroilo, lapen pina pen amatsi nelitum kam chingphitpo pu amatsi, laso abangke alangli chechak.